Géarchéim. Tig. Lagan canúnach muoinach den ucal tach. Tig crúidir, tig an cheoil. Tach. Furgnamh cónathe, struchtúir na marandaine, áit chónathe baile. Tá fuacht san air, B&B lán, páiste 5 bliana díos gan díden a githe a dhéanair ag si fís a cartchláir hráid catharach. An cuoin leat a bheith 5 bliana díos. An cuoin leat a dhéanair a ithe an tráid. Tig, le an canúnach muoinach den ucal tach. Tig crúidir, tig an cheoil, tach. Furgnamh cónathe, struchtúir ina marandaine, áit chónathe baile. Shoma laba shadima chalin, Shoma laba fama hamalin, Shoma laba shadin áite del me, Shoma laba treshimachti an lei. Tig, lag an canúnach muoinach den ucal tach. Tach, struchtúir ina marandaine, áit chónathe baile. Fáilte isteach, bulfút, sí siar, ól suas, leat. Slán óhaile. Tig, tach. Shoma laba mochuanis maroon, Shoma laba maracadalim soon, Shoma laba marachahin memoiha, Shoma laba sona latsa lemohev. Tig, tach. A hir na talún bí hosa ceans is éistling, tá coscom lán éadí scoiles an óstáin sin, de míle is Tille gan bhaile gan bhuaine, málaí codalta is buscaí cart cleáir leagathe fuaine. Fragra na faibe, tithe thógáil, is srían lucht brabúis, méidín, beagán. Bá nó tuiscint, dúthracht nó déanacht, ní le an bhine uad tá uamhrach nabhghailach. Ach tógtar óstáin, is leagtar tach, is líontar dún an cruiscín, is beag sé cho lán le pócí na bhurblóirí nach bhurbróig ruderbe. Agus ná tugtar cearpa nála den dramáitiúil, ach den dramatá ná ord espéiris cúig réalta fíorthadisiúnta le jacuzzi agus rairchar bhainte na háite dram ceolfar críúil even gan áras, a thuaigh blaise den saoil dríochtúil ríspéisiúil lugánta ársa siimplí fián bunúsach dit. Ní féidir chuiristeach an rairc, Tógtar chuige tach agus curtar cuid fádín den bhacan den bheagán irid na fríide fáil na Irishines. Conas a bhasfar cumas sa gaige, do you have Irish? Yes? Tic, a státííochta bhaint a glas na mí. Tic, dada sé heachta bhuail an chornaí. Tic, how do you spell that now? Muina horna? Cod loig daine ráidin in a tíre seo anocht. Heas mé móthir fa 5 nó méad an ihe fa dhearra agus bách mé. Saulig, ihe, seachtain, saoil. Cuimhníimi sé nocht orthú sin sa láthair caum díreach, agus gan áras na crach chistí buchta. Cuimhníimiis freisin an dram sin a bhogaisteach a ríist le na dismathirí agus nachhfuil in ann crackan na bhuaile le an ngrágeal a thuile ar agla go gluisigh na tistí. Cuimhní orthú sin mar a gcuimhnáid siad ar a aine eile. Tig, tach, tig, tach, tic, tac, tic, tac. Tá tam istig is ní léon tig tagí, siú deire an dáin is ní léon rud airí.